räägime täna teeninduskultuurist. Kõik on kuulnud sõna teeninduskultuur, aga milline kultuur on teeninduskultuur? Mis on teeninduskultuuri elipära? Teeninduskultuuri on defineeritud mitmeti, nendes definitsioonides kõige kuulsam ja tuntub kuulub Soome majandusteadlasele Kristian Grönrosile. Tema sõnade järgi on teeninduskultuur selline organisatsioonikultuur, milles tunnustatakse head teenindamist ja kus nii sise kui ka välisklientide teenindamist peetakse igaühe loomulikuks eluviisiks ja kõige suuremaks väärtuseks. Kultuuri ei saa luua normidega, kultuur põhineb väärtustel. Teeninduskultuuri ei saa luua teenindustandardite, käskude ja keeldudega. Norm või käsk? Igale kliendile tuleb öelda tere. Väärtus, miks on tere oluline? Miks on tere oluline sisekliendile ehk oma töötele? Miks on tere oluline väliskliendile ehk meie külalisel? Mis vahe on käsukorras öeldud terel ja terel, mis sisaldab väärtust? Mis ühist on sibulal ja kultuuril? Nii nagu on sibulaid, igasuguseid, suuri ja väikesi, punaseid ja kollaseid, piklikuid ja ümmargusi, nii on ka kultuurivorme väga palju. Me võime rääkida rahvuskultuurist, liikluskultuurist, olmekultuurist, õigusloomekultuurist, majandamise kultuurist, kodukultuurist. Me võime rääkida teeninduskultuurist. Ükskõik millisel moel me kultuurist räägime, siis iseloomustab kõiki neid kultuurivorme kihilisus. Kultuuri südameks on väärtused. Väärtused on igasuguse kultuuri kõige sügavam, kõige püsivam kiht, kultuuri süda. Väärtustele tuginevad kõik teised kultuurikihid. Väärtused kujunevad pika aja jooksul ja neid on vägagi raske muuta. Millistele põhiväärtustele tugineb teeninduskultuur? See on iga organisatsiooni, iga koha enda otsustada, mis on meile kõige olulisemad väärtused ja kuidas me suudame neid väärtusi kanda. Teeninduskultuuri väärtusteks võivad näiteks olla külalislahkus, professionaalsus, rõõmsameelsus, uuenduslikkus, hoolivus, abivalmidus. Kuidas me ise oma väärtusi mõtestame? Teine asi on see, kas ja kuidas suudavad meie töötajad neid väärtusi mõista, neid väärtusi oma igapäevatöös kanda. Sellest ei piisa, kui me kirjutame oma kodulehele, et me oleme külalislahke ettevõtte. Aga kuidas me toetame oma töötajaid, et nad suudaksid iga päev, igas olukorras, iga kliendiga tõepoolest olla külalislahke? Kangelased. Kangelased asuvad kultuurisibula või teeninduskultuurisibula järgmises kihis. Kangelased võivad olla elavad või surnud, nad võivad olla reaalsed või väljamõeldud, nad võivad olla negatiivsed või positiivsed. Siit jälle tänase teemaga seonduv küsimus. Kes on teeninduskultuuri kangelased? Teeninduskultuuri kangelased on inimesed, kes aitavad meil teeninduskultuuri väärtusi kanda. Need on meie töötajad, need on meie kliendid, need on meie partnerid. Kuidas me teadvustame, et nad on meie kangelased? Kuidas me anname sellest teada neile endile, et me nende tööd hindame ja tunnustame? Kuidas me anname sellest teada klientidele? Kuidas me anname teada partneritele, kes meiega samu väärtusi jagavad ja nende väärtuste kandmist toetavad. Sümbolid asuvad kultuurisibula pinnmises kihis. Sümbolid on kõigile nähtavad sõnad, märgid, lood, legendid, värvid, mis kannavad endas organisatsiooni väärtusi. Sümbolid võivad muutuda, neid saab vajadusel juurde kleepida, neid saab eemaldada. Riigisümbolid on näiteks lipp, vapp ja raha. Mõelge, kui mitu raha, lippu või sümbolit on olnud Eesti riigil alates 20. sajandi algusest. Need on muutunud vastavalt olukorrale ja vajadustele. Kui nüüd tulla organisatsiooni või koha sümbolite juurde, siis millised on organisatsiooni põhiväärtusi kandvad teeninduskultuuri sündmused? Milliste sõnade, lugude, märkide ja muuga saate väljendada näiteks organisatsiooni külalislahkust? Kuidas kasvatada teeninduskultuuri sibulat? Kes paneb uued seemned idanema? Kes hoolitseb esimeste idude eest? Kes kastab, väetab, eemaldab koltunud lehed ja kuivanud taimed? Kes taime eest igapäevaselt hoolt kannavad? Neile ja paljudele teistele küsimustele saate vastused Pärnu kolledži teenusmajanduse aine raames. Kokkuvõtteks.
teeninduskultuur on osa kogu kultuurist. Selle põhjal antakse sageli hinnang kogu maa ja rahva kohta. Iga organisatsioon, iga inimene, iga kogukond on vastutav. Teeninduskultuur mõjutab kõikide inimeste elukvaliteeti. Teeninduskultuur on osa kogu kultuurist. Selle põhjal antakse sageli hinnang kogu maa ja rahva kohta. Iga organisatsioon, iga inimene, iga koht on vastutav. Teeninduskultuur mõjutab kõikide inimeste elukvaliteeti ja teeninduskultuur on iga organisatsiooni äriedu aluseks. Et teenindamise väärtustamine ühiskonnas tähendab iga inimese väärtustamist. See on hüve, mille pakkumist ja kasutamist tuleb õppida. Tarkus, südant ja rõõmu teeninduskultuuri sibula kasvatamisel.